You ready? Gi apago-hu, mungnga ma ålok. Yanggen para un tånges ai che'lu-hu. Laknos i piniti-mu. Buenas noches yan Håfa Adai para todu hamyo bisita, komunidåt Luta yan todu hamyo na manpresente på'go na puengi. I na'ån-hu si Señora Audrey Manglona, ya guåhu i ma'estran seremonias para på'go na puengi. Buen finakto para i mina'tres na såkkan selebrasion Rota Gilita Chamoru Festival, Mayu diha 8, 2021, guini gi Sina Pålu Children's Park. Para hu binaba i programå-ta na puengi, para komentasion, malago' yu' bai ågang hulo' i Honorable na Mayot Luta, as Efren M. Atalig. Si Yu'os ma'åse', Audrey Manglona, i ma'estran seremonias. Buenas noches para todos hamyo. Bunitu na ha'åni yan na pupuengi. Ya hu welcome hamyo para este i mina'tres na Chamoru, Samanan Chamoru. Yan lokkue' na'homlo' i hinasso yan i tataotao-ta. Si Yu'os ma'åse' Aubrey, yan si Yu'os ma'åse' Chief, yanggen gaige hao gi uriya, yan lokkue' i staff siha, na muna'bunitu este na pupuengi. Nu, para lokkue' i dandero siha, yan i bailadora siha, un nånå'i un sen dångkolo na si Yu'os ma'åse', yan lokkue' i manmanpresenta put Åmot Chamoru, ni i Women's Affairs, i Mayor's Office, un nånå'i dångkolo na si Yu'os ma'åse', para på'go na puengi, hu diseseha mohon na u lameggai taotao på'go lao hu li'e' na bula manhahalom, nu ginen manggaige guenao gi sanhiyong lao u fanlåtalom på'go na selebrasion, ya ginen enao, hu sangångani hamyo na komu otro såkkan, ya mababa ekonomia, yan lokkue' i turista, bai sangåni hamyo na ta na'bunitu mås este, yan na ta na'lameggai na aktibidåt para hita na mañasaga guini, yan lokkue' i bisitå-ta na manmafåtto på'go, mågi, ya si Yu'os ma'åse' para taotao Saipan, Tinian, yan Guam, na finatton-miyu na bisisita tano' Luta. Hu guaiya hamyo todos. Buenas noches. Si Yu'os ma'åse', Honorable Mayot Efren Atalig. På'go para i kadada' na komentasion, malago' yu' bai hu ågang hulo' i mina'18 na konsehilyu Munisipalidåt Luta, as Honorable Vice Chairman Jonovan Lizama. Thank you, Audrey. I am gonna translate in English whatever the mayor said. Once again, I would like to thank everybody for coming out. You all look great tonight. Also, I wanna thank first very hardworking staff. You know, the mayor's office, Miss Aubrey and her team, ever since day one, Monday, Sagan Åmot, the mayor's field office, the women's affair, we got the field ops. Good job to everyone in setting up this program, the event. And also like to thank our other departments that are out here to display their work of art. We got there, we got Mana, we're serving Mana, the 18 RMC. Thank you, staff. We got DCCA presenting weaving. You guys check it out. We got Åmot, Sagan Åmot. And also, we'd like to give a big thanks to our local musicians too out here to, you know, sing for you guys. And also our dancers. We got Chamorro group dancers that are here to present their show. And thank you again, everyone. Good job. Thank you guys all for coming out. Enjoy your night. Let's have fun. Viva! gi hita Chamoru. Thank you, thank you. Si Yu'os ma'åse', Honorable Jonovan Lizama. På'go malago' yu' para bai na'tungo' hamyo todu na guaha siha vendors guenao huyong, siña ta supotta. Yan i direktot para på'go na puengi, i Mayor's Office Rhoda, guaha distribution para i åmot tabatdiyu. Gaige guini gi akagueo. 8 lokkue' guaha demonstrasion para titiyas mana. Guaha lokkue' ginen i 18th RMC, chigo' mana, ma distribution huyong, yan lokkue' i Department of Community and Cultural Affairs, guaha weaving yan artifacts. På'go i espesiåt na programa i binaban lalai gi fino' English, opening chant, para hu presenta si Siñot Tomas Mendiola yan si Siñot Vicente Rosario, mås matungo'-ñiha as Guelo' Fadang yan si Guelo'. Put fabot, siña ta ågang hulo' i guelo'-ta, na para ma cho'gue i lalai. Si Yu'os ma'åse' todu hamyo nu gi halacha siha na tiempo, guiya na tiempo anai åntes di ta fanmafañågu. Kada mandaña' este manma'ågang gi hita, siempre mana'kåtte i kilo'. I kilo' dipotsi para u fanågang, u fangombida, na maila' este mågi ta fanhita sa' guaha masusesedi. Ya gi hilo' enao, hita lokkue' nai mangge-ta nai ta tatitiyi i håfa i antigu siha na taotao kostumbre-ñiha. Maila' ya ta ågang huyong si Guelo' Rosario. Ginen Bibidao på'go as Guelo' Fadang. Para un chagi fan nu ma kåtte nu na kulu i mangombibida para todu hamyo este mågi. På'go na pupuengi, nigap på'go yan agupa', agupånga, yan kontodu i manmamamaila' siha na meggai na biahi siempre nai para en hihingok estague'. Na i gilita, guiya nai gaige i kuttura. Tåya' nai siña ma sångan klåru i palåbran i antigu gi fino' Chamoru i manggilita. Pues bai ågang på'go si Guelo' Rosario. Ya ta tutuhon este na gupot kumplementon i manggilita todus gi enteramente Marianas. Guelo'. Start. Solemne na puengi. Mañe'lu, famagu'on, mañaina. Manotto gi hilo' i tano' i mañaina-ta. Tatuna i mañaina-ta, i fine'nena na taotao siha, i matua. Tatuna i fine'nena na taotao ni manmåtto gi sakman siha. På'go na ha'åni, maila' ya ta hasso i mañaina-ta, i fine'nena na kantot yan kantora siha. Saina ma'åse'. Saina ma'åse', saina ma'åse', saina ma'åse'. Si Yu'os ma'åse' sen dångkolo, Guelo' Rosario. I monhåyan na kulu nai ta ekungok, manggaige lokkue' i mañaina-ta, i guelo' yan i guela' yan todu ayu siha manmo'na na taotao, na manhihita gi espiritun-ñiha på'go na pupuengi. Si Yu'os ma'åse' para todu hamyo nai manggaige. Maila' ta fanlatfe'na guini. Ti para sa' ilek-hu latfe'na. Ti ilek-hu tatfe'na, lao latfe'na. Guini giya Luta, gi tiningo'-hu. Sa' guåhu gaige yu' gi bandan sanlichan. Manhahami yan i sumenteyu. Lao yanggen gaige hao gi sanhaya, ya para un ma sangåni na welcome yan un hålom, ya ilek-ña hattalom. Yanggen gaige hao gi sankattan gi sengsong bihu nai, ya humånao guatu ya para un ma ågang hålom, siempre ilek-ña lattalom. I hattalom gi sanhaya ya i lattalom gi melingkattan, taiguenao enao. Gi esta på'go, buente ti hu tungo' taimanu lao gi åntes enao. Si Yu'os ma'åse' todu hamyo, maila' ya ta kontinua este på'go. Ya ta na'fanmagof. Si Yu'os ma'åse' para hågu, Guelu Fadang yan Guelu Rosario. Kon respetu, på'go malago' yu' para bai ågang hulo', ya para u nå'i hit kadada' na komentasion, i representånten i gobietnu as Joaquina L. King. Buenas noches para hamyo todu. Magåhet, primet såkkan na para bai li'e' este dinanña' i Chamorro Festival guini giya Luta. Gof magof yu'. Yan mampos, ha pacha korason-hu, sa' maguåhet na bula manhoben ma kontinua ma praktika i hinenggen i mañaina-ta tåtte na tiempo. Maila' ya ta kontinua mo'na u madelanto i hinengge i kutturå-ta Chamorro. Biba Manchamorro! Si Yu'os ma'åse' manåmko' anai en kontinua ha' mo'na fumåta fumanå'gue i manhoben-ta siha na tiempo. Para hamyo todos na manhoben, pot fabot, kontinua mo'na u madelanta i kutturå-ta, i hinengge-ta, i lengguahi-ta nai Chamorro. Si Yu'os ma'åse' para todos hamyo, si Yu'os ma'åse' para i Mayor Rhoda, yan todu i departamento, yan todu personas anai siha mo'na u madelanto yan pumepåra este na puengi ginen nigap na dinanña' anai para ta fanasostini mo'na para i kutturå-ta Chamorro. Biba Manchamorro! Si Yu'os ma'åse' Guelu Rosario, nai un nå'i lokkue' mo'na, ya un disidi para un bira hao mågi gi tano'-ta Luta, ya un fanå'gue manhoben-ta, si Yu'os ma'åse', yan hu li'e' lokkue' si Mister Richard Mangloña, si Mister David Mangloña, si Tim yan si Uncle Tommy, manggaige guini mo'na, mana'asostini, para ta kontinua mo'na i hinengge-ta ni Manchamorro, para i famagu'on-ta ni manhoben siha. Buenas noches, yan dångkolo na si Yu'os ma'åse' ta'lo para hamyo todos. Buenas noches. Si Yu'os ma'åse', Señora King. Bunitu magåhet i fino'-mu. Ta'lo ha' un biahi, biba Mes Chamorro! Pot fabot, maila' ya ta gosa umegga' este siha i espesiåt na programa ni manmaprepåra på'go na puengi. I mandichosu na danderu yan lokkue' i programan baila siha. Pot fabot, maila' ya ta bai ågang hulo' på'go i eskuelan Sina Pablo Elementary School para u mafanuyi ni programan-ñiha på'go na puengi. Malago' yu' para bai nå'i un dångkolo na si Yu'os ma'åse' para i muna'posipble este na aktibidåt yan programa. Ayot Luta, as Efren M. Atalig, Marianas Visitors Authority, Northern Marianas Humanities Council, Royal Soil Clothing, yan Aloha May. Si Yu'os ma'åse' ni kontribusion para este. Este na poema para in fanmataitai para i mannåna. Agupa' ha'ånen mannåna, ya manmalago' i estudiånte ni Sina Pålo Elementary School na para in fanmataitai nu poema. Este na poema, po'lo ya siha un introduce. Carmen Songsong Taimiñao. Este un gaige, taiguihi todu i tiempo. Meggai ti tumungo' na un maolek na ehemplo. Prepåra ha' i punidera, gigon mañora i meña. Tumekon ya tumeme, pues ha håtsa i nu-ña. Ha tutuhon kumorera, mana'linga kupunitos, mås ki nunka para guiya, lao mås para i puyitos. I famagu'on-hu fine'nana. Sigi mo'na i karerå-ña, un muriya i kontrariu. Ha dulala' para un dengkot, sa' håyi ham ordinariu. Piniti yu' ni famagu'on-hu. Ma'uchas. Ai, sa' tåya' fanilai-ña. Ha espiha i papa-ña, ha na'ancho' para siha. Famagu'on, famagu'on-hu. Este siha na ehemplo, ehemplon i punidera. Kulang ha' ehemplon nåna. Yu'os ma'åse' famagu'on San Apollo Elementary School, sen bunitu magåhet na programan-miyu på'go na puengi, på'go bai ågang hulo' i klas Siñot Cruz, para u ma presenta lokkue' i programan-ñiha på'go na puengi, ginen i San Apollo Elementary School. Siñot Cruz. Ya ta na'papåkki' kånnai para este i klas Siñot Cruz, estudiånte ginen i San Apollo Elementary School. Buenas noches. I kånta ni para u ma kånta ni mina'tres grådu, i na'ån-ña Gaige gi Fi'on-mu, tinige' JJ Concepcion. Okay, kao listo hamyo? One more time. Kada diha, kada is vibes alone. Tell me, can you feel this? Yeah. It's vibes alone. That is what I'm feeling. Can you feel it? Oh, you don't know about rhythm. Watch the way we walk, we walking. Watch the way we talk, we talking. Watch the way we move. You don't know about melody. We just come alive. Each and every time. It's a part of life. Yeah. Feeling, I'm feeling, I'm feeling vibe. Rhythm is all I'm feeling vibe. Feeling, I'm feeling, I'm feeling. Don't ask me how, we ready now. Feeling, I'm feeling, I'm feeling vibe. Music is all I'm feeling vibe. Feeling, I'm feeling, I'm feeling. We coming out, 'cause it's vibes alone, alone. Tell me how you feel it. Can you feel it? Tell them it's vibes on top of vibes. Alone, alone. Tell me, can you feel it? Can you feel it? All inside of me, it's all inside of me. Come on, come on and follow me. Can you feel it? Give me all the energy. Music is remedy. Come let we make some memories. Can you feel it? Don't tell me that I don't know music because the way I just walk. Don't tell me that I don't know music because the way I just talk. 'Cause I start doing this music thing way before I was 3. So don't come up to me and tell me that you know more music than me. Because feeling, I'm feeling, I'm feeling vibe. Rhythm is all I'm feeling vibe. Feeling, I'm feeling, I'm feeling. Don't ask me how, we ready now. Feeling, I'm feeling, I'm feeling vibe. Music is all I'm feeling vibe. Feeling, I'm feeling, I'm feeling. We coming out, 'cause it's vibes alone, alone. Tell me how you feel it. Can you feel it? Tell them it's vibes on top of vibes. Alone, alone. Tell me, can you feel it? Can you feel it? All inside of me, it's all inside of me. Come on, come on and follow me. Can you feel it? Give me all the energy. Music is remedy. Come let we make some memories. Can you feel it? 'Cause every time that I'm feeling low, it's music holding me close. I can feel it in my soul. I can let it show. Watch me let it show. Because feeling, I'm feeling, I'm feeling vibe. Rhythm is all I'm feeling vibe. Feeling, I'm feeling, I'm feeling. Don't ask me how, we ready now. Feeling, I'm feeling, I'm feeling vibe. Music is all I'm feeling vibe. Feeling, I'm feeling, I'm feeling. We coming out. Vibes alone, alone. Tell me how you feel it. Can you feel it? Tell them it's vibes on top of vibes. Alone, alone. Tell me, can you feel it? Can you feel it? All this energy, it's all inside of me. Come on, come on and follow me. Can you feel it? Give me all the energy. Music is remedy. Come let we make some memories. Can you feel it? Si Yu'os ma'åse' Ohana Dancers. Maila' ya ta na'pakpaki kånnai i Ohana Dancers. Si Yu'os ma'åse'. På'go siña bai ågang hulo' si Siñot Jesse Seman Jr. para u dandani hit på'go na puengi. Buenas noches para todos hamyo. My name is Jesse, and I'm going to be singing Hågu Ha' by Walter Manglona. I hope you guys enjoy. Can you guys hear the guitar? Sorry, but I messed up a little. For the next song, it will be dedicated to all the mothers out there, and I wanna wish you guys a happy advanced Mother's Day for tomorrow. Hope you guys enjoy this. I think I'll do better. Si nåna magåhet, dångkolo na masanting, i kannai-ña umoksai ham todu. I gima'-måmi kumeke'ilek sa' tinaon salapi, dumånong todu na familia. Ai nåna-måmi gi hilo' tåno', si Yu'os ma'åse' ni todu i bidå-mu, atan na'an guåhu, i minaolek na che'cho'-mu, ya hu sen guaiya i famagu'on-hu. Ti mariku ham na familia, dididi' ha' gi karpeta. Lao manhånao gi na pachot para fanboka. I sardinas na nengkanno', sumamangi' gi hilo' tåno'. Para hami ni gumacha mendioka. Ai nåna-måmi gi hilo' tåno', si Yu'os ma'åse' ni todu i bidå-mu, atan na'an guåhu, i minaolek na che'cho'-mu, ya hu sen guaiya i famagu'on-hu. Thank you. Thank you. Oh, wait, I'm not gonna unplug it. Thank you. Ma'åse', Siñot Seman. Sumen bunitu magåhet i programa-mu, i kånta ni un kånta para i mannåna siha, sumen bunitu. Si Yu'os ma'åse'. På'go siña bai ågang hulo' i Luta Dancers. Pot fabot, maila' ta na'pakpaki i Luta Dancers. Espesiåt na momiento, i momiento-ta palao'an. Tiempo desde umita, meggai bidå-ta, meggai ni ta apresia, i håfa na siniente-ta. Håfa na palao'an, guaiya yan bai sångan, ai ngai'an bai maleffa nu i tiempo-ta palao'an. Chalan ni na fa'bos-hu. Chalan ni ta falofåni. I momiento-ta, i tiempo-ta, ai ngai'an na bai maleffa. Chalan ni ta fa'bos-hu. Introduce Marcy Audrey, taiguihi, ma chule' yan-miyu yan i coordinator. Lao un dångkolo na si Yu'os ma'åse' ta'lo para todu hamyo ni manmåtto på'go na pupuengi. Ya sumen bunitu siha i programa ni famagu'on, pues fine'nana yan-måmi na bai nå'i un dångkolo na si Yu'os ma'åse' atkåtde-ta si Efrain Atalig, yan si Aubrey Hokok ni kombida på'go na pupuengi para este third annual Rota Gilita Chamorro Festival. Pues på'go hami ni manggaige idåt para bai in dandåni hamyo på'go na pupuengi. Yu'os ma'åse'. Siña guaha nu bunitu na performance, and ta kånta unu na kånta ni che'lu-ta, i difuntu si the late great Keo Atalig. Sinienten mangguaiya todu ham eksperiensia. Pues un tulaika i hinasso-mu. Meggai biåhi na susedi. Sa' gi todu klåsi. Este mamagof på'go yan tumåti. Dictionary, dictionary. Sinienten mangguaiya. Ti pumarehu i dineseha. Todu klåsen na manera mo'na gi karera un eksperiensia. kachåli gi diha. Malago' gi mirada. Esta ti un tungo' håfa para un cho'gue. Manå'i hao flores ni ti un ekspekta. As siha i manma'pos na tiempo-mu. Sumålak hao ya un tulaika i siniente-mu. Malago' trankilu hinasso-mu. Siniente manggaige. Gof nina'magof i tuhon-ña. Meggai na minappot tåya' hao nai ma konsidera. Chagi todu klåsi. Meggai biåhi nai un dagi. Put para un tulaika i hinasso-ña. Siniente ti ma guaiya. Bunita pachura. Todu i tiempo i kurason-hu mabubumba. Faisen håyi na'ån-ña. Ha bira i fanatan-ña. Ti klåru kao para un inaksepta. Manå'i hao flores ni ti un ekspekta. Un hasso siha i manma'pos na tiempo-mu. Sumålak hao ya un tulaika i siniente-mu. Minagof trankilu hinasso-mu. Sumålak hao ya un tulaika i siniente-mu. Minagof trankilu hinasso-mu. All right. Yu'os ma'åse', i sigiente kåntan i che'lu-ta ginen Saipan, si Alfred Saures, i titulu-ña este na kånta, Poor Boy. Guaha na biåhi un cho'gue hao ya ti un ripåra. Lao guaha hu li'e' ya ti kumbieni, ai neni, sen magåhet palabras-hu nai nu hågu, ya buti hao gi durånte i bidå-hu, humånao hao. Sigi yu' hasso mo'na gi karerå-hu. Gi pinadesi todu gaige giya guåhu. Ai buente bai hu aksepta månu siña i piniti-hu. Poor boy, maseha håyi i hilo' tåno' ya lalayi. Pues manhasso yu', ya bai hu bira yu' gi hinanao-hu, ya bai hu fåtto tåtte neni gi kanai-mu, sa' iyo-ku hao hu konsidera. Dispensa yu' put i fino'-hu, sa' hågu ha' solo bai hu guaiya todu i tiempo. Sa' hågu ha' solo bai hu guaiya todu i tiempo. Ta taiguini nai ta'lo. Sigi yu' manhasso mo'na i karerå-hu. I pinadesi todu gaige giya guåhu. Ai buente bai hu aksepta månu siña i piniti-hu. Poor boy, maseha håyi i higos tåno' kalalachi. Pues manhasso yu', ya bai hu bira yu' i hinanao-hu, ya bai hu fåtto para kinenne' i kanai-mu, sa' iyo-ku hao hu konsidera. Dispensa yu' put i fino'-hu, sa' hågu ha' solo bai hu guaiya todu i tiempo. Sa' hågu ha' solo bai hu guaiya todu i tiempo. Sa' hågu ha' solo bai hu guaiya todu i tiempo. Yu'os ma'åse'. Yeah, no problem. Maybe even you guys, if you need it, then go ahead. Still working here at the park? Yeah. Okay. Okay. Håfa adai hagas-hagas. Esta åpmam ti umali'e'. På'go hu baba i Facebook. Ya hu li'e' i litråtu-mu. Ai na bunita hao. Fasso-mu mata'å'ñao. Bai figurå-mu ti matulalaika ni. Hågu nai hagas-hagas. Yumåmak i korason-hu. Annai ilek-mu nu guåhu na malago' hao umadisputa. Gi halom kuåtto-hu, bai minalåklåk-hu, ya ni sikiera un ofresi yu' hågu. Ai mohon ya tutuhon-mu. Håfa para ta susedi. I tiempo nai ta na'låstima. Ti siña esta ta bira, esta atrasao. Pues adios hagas-hagas. Hu aksepta na guåhu mulachi. Atrasao yu' mañochu. un dispensa. Lao este hu diseseha para hågu kirida. I minagof-mu puede un sodda' nai mo'na. Ai mohon na tutuhon. Håfa para ta susedi i tiempo na manalåstima. Gi siña esta na bida esta atrasao. Yu'os ma'åse' ta'lo, biåhi. Li'e' otro biåhi ta'lo. Yan dångkolo na si Yu'os ma'åse' ta'lo para i coordinators este na aktibidåt. Si Yu'os ma'åse'. Ma'åse', Siñot Richard Manglona. På'go siña bai ågang hulo' si Siñot Augustine. George Augustine. Señor.